Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны скъолаты ахуыргӕнӕн чингуытӕй ифтонг кӕныны хъуыддаг. Уарынц чингуыты дыккаг парти. Абон Ирыстоны нысан кӕнынц Майрӕмы куадзӕн. Ирыстоны боксертӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног спортивон сезонмӕ. Нырдыккаг аз Ахуырады министрад кусы республикӕйы скъолаты ахуыргӕнӕн чингуытӕй сифтонг кӕныныл. Республикӕмӕ ӕрластой чингуыты дыккаг парти. Уарынц сӕ скъолатыл. Уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы районтӕм. Республикӕмӕ ӕрластой ахуыргӕнӕн чингуыты дыккаг парти ӕмӕ сӕ равдӕлон кодтой горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы кӕрты ӕмӕ сӕ уырдыгӕй байуардзысты горӕты ӕмӕ районты скъолатыл. Чингуытӕ сты алы предметтӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ дарддӕр. Ныр ахуыргӕнӕн чингуытӕ ифтонг сты ӕппӕт районтӕ. Цухдзинад ма ӕййафынц Дзауы район ӕмӕ республикӕйы сӕйраг горӕт Цхинвал. Поставка учебников с учетом первой партии у нас составляет порядка 97% комплектов учащихся. Значит, учебниками обеспечены полностью. Следующий район это у нас Цхинвальский район, Знаурский район и Ленингорский район. То есть там учебники получили учащиеся с 5 по 11 класс. И в прошлом году, соответственно, с 1 по 4 класс. То есть весь комплект учебников присутствует. Исключение у нас составляют это школы города. Значит, нам тоже в прошлом году была обеспечена начальная школа. В этом году комплект учебников был завезен с 5 по 9 класс. То есть мы не охватили 10 и 11 класс в связи с тем, что была определенная нехватка финансовых средств. Та же самая ситуация у нас по Чавскому району, там тоже неохваченными остались 10 и 11 класс. И, соответственно, в прошлом году тоже начальная школа была обеспечена. обеспечена. Значит, ну, мы постараемся приложить все усилия для того, чтобы устранить эти недостатки, имеется в виду 10 и 11 класс, потому что, ну, как бы такая задача стоит перед министерством. Ивгъуыд аз дыууӕ скъолайы йеддӕмӕ ма ахуыргӕнӕн чингуытӕй ифтонг ӕрцыдысты райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ныр чингуыты ног парти ӕрласын ӕмрӕнхъ уыдон дӕр ифтонг ӕрцӕудзысты, цы чингуытӕ ма сын нӕ фаг кодта, уыдонӕй. Чингуытӕ ӕрласта рауагъдадон чиныгуӕйгӕнӕн компани «Сим», кӕцимӕ Ахуырады министрад кусы ныр дыууӕ азы дӕргъы. В прошлом году учебниками были обеспеч... была обеспечена начальная школа республики в целом, за исключением двух школ. Там не хватало порядка 10 или 20 комплектов учебников, которые в сегодняшней партии тоже поступили к нам в республику. Ожидается также поставка в первых числах сентября недостающей партии учебников, но это в общей сложности, ну, менее 3% учебников. То есть в общей сложности вообще как бы весь грузопоток составил, ну, более 37 тысяч учебников по всей республике. Скъолайы библиотекӕты куыст цӕуы чингуытӕ байуарыны фӕдыл. Августы ӕмбисы нӕ республикӕмӕ цы фыццаг парти ӕрцыд, уыцы чингуытӕ ныридӕгӕн уарынц ахуыргӕнинӕгтыл. Мы в середине августа получили книжки, заблаговременно их обработали. И вот, как вы сами видите, их выдаем уже детям на 1 сентября, чтобы обеспечить их книжками. А вот эти книжки, они, мы их получили только что, они нам их привезли, но мы их пока не обработали, еще, еще с учителями надо поговорить, обсудить, а потом их будем тоже выдавать. Республикӕйы скъолаты чингуыты цухдзинад рагӕй уыд. Уыдон сты зынаргъ. Ӕмӕ сӕ ныр ахуыргӕнинӕгтӕн ӕнӕаргъӕй кӕй байуӕрстой, уый стыр ӕххуыс у ныййарджытӕн. Стӕй ма ног чингуытӕй ахуыр кӕнын дӕр стыр ӕхцондзинад хӕссы скъоладзаутӕн сӕхицӕн дӕр. Тыбылты Эльвира Бететы информацион рауагъд абон. Хъӕуы хӕдзарадӕн ацы сӕрд уыд уӕззау. Фыццаг рады хъарм боныгъӕдтӕ рӕгмӕ ралӕууыдысты, стӕй та хус рӕстӕг ахаста. Ӕппӕт ацы хабӕрттӕ куыд бандӕвтой тыллӕг ӕрзадыл, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг. Нӕ республикӕйы ӕфсирон культурӕтӕн ӕфснайд фӕцис 90%, ӕмӕ та раздӕрау карзӕй слӕууыд фарст, кӕмӕй бафснайой ӕмӕ йӕ куыд реализаци кӕной, уый фӕдыл. Хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Левы ныхӕстӕм гӕсгӕ фермертӕн баххуыс кӕныны нысанӕн бафыст ӕрцӕудзӕн барамынд, кӕцымӕ гӕсгӕ сертификаты ӕмбӕлон документаци кӕмӕн нӕ уа, уыдонӕн бар нӕ уыдзӕн арӕны сӕртыл мӕнӕуон культурӕтӕн аласынӕн. Сӕрмагонд амалиуӕггӕнджытӕ ӕрласынц, йӕ гъӕд дызӕрдыггаг кӕмӕн у, ахӕм мӕнӕу, кӕцы конкуренци кӕны бынӕттон мӕнӕуӕн. Уый фӕстиуӕгӕн бынат ӕркӕнгӕ мӕнӕу реализацигонд не рцӕуы. В очень маленьком количестве, конечно, к сожалению, фасоль до 10 гектаров, кукуруза на зерно. Значит, многолетние травы, это уже по линии животноводства, где-то 65 гектаров. И личное подводное хозяйство. То, что они выращивают. На 93 гектаров был выращен урожай в 550 тонн. Это урожайность, значит, с одного гектара приблизительно 57 центнеров с гектара. Таких высоких урожаев, скажем так, долгие годы таких урожаев у нас не было. И надеюсь, что и в следующем году, и уже на ближайшее будущее мы будем выращивать собственное зерно. Цъинагайраг амалиуӕггӕнӕг ацы аз райста хорз тыллӕг. Йӕ зӕрды уыд республикӕйӕн ӕддӕмӕ аласын ӕмӕ йӕ среализаци кӕнын. Фӕлӕ йын хорз фӕндон раразмӕ кодта хъӕууон хӕдзарады министрад ӕмӕ йыл сразы. Тыллӕгӕн йе рдӕг ӕрыссадтой ӕмӕ иннӕ рдӕг та ныууагъта тауинагӕн. Ацы амалиуӕггӕнӕджы фидӕнмӕ бафӕзмдзысты иннӕтӕ дӕр. Ӕркӕнгӕ тыллӕг республикӕйӕн ӕддӕмӕ ласт нӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ закъонады ис иуӕй-иу фиппаинӕгтӕ, кӕцытӕ иуварс кӕныны фӕдыл цӕуы куыст. Плиты Георги, Цоциты Марианна, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Куыд ӕппӕт чырыстон дунейы, афтӕ Ирыстоны дӕр абон нысан кӕнынц Сыгъдӕг Мады Майрӕмы Куадзӕн. Хуыцауы Мады амӕлӕты уавӕртӕ чырыстон аргъуантӕн зындгонд сты пехуымпарты рӕстӕгӕй. Майрӕмы Куадзӕны бон у иуыл нысаниуӕгджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Ацы бон Ирыстоны ӕрымысынц сӕ хиуӕтты чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Знауыры поселочы Мады Майрӕмы аргъуаны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон бакуывд. Дингӕнджытӕ бабӕрӕг кодтой Знауыры районы Тигъы хъӕуы Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуан дӕр. Абон Знауыр кад кӕнӕм Мады Майрӕмы фынӕты бонӕн. Мӕ хордӕм дӕр ссыдыстӕм, дӕллаг жуары уыдыстӕм, Знауыры кӕсы ног жуары амадисмӕ, хом дӕр. Хом дӕр мӕ нӕ фӕрсӕм куывд, хом дӕр. Ай фӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ жуарбон дӕр саразджыстӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кӕрӕдзимӕ фӕцин кӕнджыстӕм, фӕныхас кӕнджыстӕм. Ӕмӕ куыд нӕм ӕмбӕлы ирон адӕм, афтӕ нӕ рӕсугъд бонтӕ скӕнджыстӕм. Алкӕй дӕр Хуыцауы хорзӕх уӕд, Мады Майрӕмы хорзӕх уӕд, иуылдӕр абоны бонӕй фӕзӕхст уӕд гас Ирыстоны адӕм. Радон хатт та Ирыстоны боксертӕн Цхинвалы уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Уым хайад исынц зындгонд боксертӕ дӕр. 30 спортсменӕй фылдӕр хайад исынц Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны боксерты иумиаг цӕттӕгӕнӕн сборты. Боны мидӕг сын уагъд цӕуы дыгай тренировкӕтӕ. Сӕйраг куыст цӕуы спортивон комплекс Олимп-ы. Спортсментӕ бирӕ рӕстӕг ӕрвитынц стадионы дӕр. Фыццаджыдӕр хъусдард здӕхт цӕуы боксерты фердӕхтдзинадмӕ. Тренер Сланты Виталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсментӕ иуылдӕр сты стыр курдиӕтты хицӕуттӕ. Условия великолепные. Идеальный зал, прекрасная природа, и отношения вообще. И что лес рядом, прекрасное питание, проживание для проживания. Все условия есть. Мы каждый год проводим совместный сбор в Южной Осетии. Первый этап у нас был в Высокогорье при Эльбрусе, там, на высоте 2300 над уровнем моря. Там 22 дня мы хороший сбор провели. Сейчас второй этап, а третий этап это уже индивидуально там. Цӕттӕгӕнӕн сборты хайад исынц дунеон турнирты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕй рахицӕнгӕнӕн ис спортивон ӕхсӕнад Юность России уӕлахиздзау Тыбылты Аликы, спорты дӕсны Тадтаты Сӕрмӕты, Челехсаты Таир ӕмӕ Къудухты Артуры. Сборты ма хайад исы дунеон боксы федерацийы версимӕ гӕсгӕ фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпион Тедеты Суслан. Тренировкӕтӕм сӕм куы бацыдысты, уӕд уыд Дзӕуджыхъӕу. Уый фыццаг рӕнхъыты уыд Уӕрӕсейы паддзахадон тырысайы боны цытӕн уагъдцӕуӕг велолыгъды. Уӕлдай банысан кӕнын хъӕуы Тулдзы хъӕуӕй рацӕугӕ ӕвзонг курдиат Тадтаты Валерийы, кӕцы ацы аз ӕвзӕнгты хсӕн ссис Уӕрӕсейы чемпион ӕмӕ Европӕйы чемпионаты ӕвзист призер. Бокс мӕ сӕм дыууӕ азмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ сразу тынг фӕндыди афтӕ исты. Фенын кӕн хорзӕй ма, куыстон мӕ рауадис. Тренировкӕ кӕнӕн Олимпы Сланты Виталимӕ, Теде Таликмӕ. Ну, сӕрындид мухӕ. Ӕвзӕнгты хсӕн Европӕйы чемпионаты Валерий кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы тырныдта фыццаг бынат бацахсыныл. Радзырдта нын йӕ тохты тыххӕй. Ну, фыццаг мӕ фӕндыди. Фӕлӕ, ну, фыццаг хыл фӕдӕн тынг тыхджын афтӕ украинецимӕ. Дыккаг хыл та туркагимӕ кӕсы фароны Европӕйы бацахста дыккаг бынатмӕ. Тыхджын соперниктӕ уыдысты, фӕлӕ дӕр хорз басӕттӕ кодтам ма. Хъуыды кодтон фыццаг бынат бацахсӕм, фӕлӕ стӕй финалы куыддӕр нӕ рауадис. Ну, великолепно выступил. Он все бои до финала выиграл ввиду явного преимущества. Ну и в финале был намного сильнее своего противника. Но вы знаете, в любительском боксе это так бывает. Присудили победу противнику его. Ну, в общем, большие перспективы, мы на него сильно рассчитываем. Молодой, еще там меньше 2 лет занимается боксом, и уже такие успехи у него. Цхинвалы цӕттӕгӕнӕн сбортӕ цӕудзысты 2 къуырийы дӕргъы. Сентябры мӕйы спортсменты фылдӕр хаймӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕмвӕзадыл турниртӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 11, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 17, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 16, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.